Bonjour bei Miersch TV. Wéi sou vill Manifestatiounen an Evenementer hat och d'Naturbotz zu Miersch dat lescht Joer scho missen ofgesot ginn. Dëst Joer war keng normal Naturbotz, also och net mat gréissere Gruppen a mat Iessen an Drénken duerno um Camping méiglech. An awer wollten de Syndicat an d'Gemeng dëse wichtege Rendez-vous net eng zweete Kéier ganz annuléieren. Dofir war d'Naturbotz virun e puer Wochen ouni grousst Rassemblement. Jo, effektiv am klenge Kader, wëll sou Biller wéi déi hei virun zwee Joer si jo den Ament leider nach net méiglech. Also keng ganz Veräiner déi sech zesummen op de Wee maachen, keng Gruppefoto a virun allem och kee Wupp a keng Kotlett, kee Béier a kee Waasser um Camping um Krounebierg. Alles ass anescht, mee keng Naturbotz war dëst Joer keng Optioun. Jo, dat ass richteg. Effektiv, wann een Traditiounen ze vill laang ausfale léisst, da sinn et op eemol keng Traditioune méi. Dofir war et eis wichteg, dëst Joer erëm eng Kéier d'Naturbolz ze organiséieren. Natierlech ënner e bëssen aneren Ëmstänn, awer wéi gesot, et war eis wichteg, et ze maachen. Virun allem awer och, well natierlech entretemps vill Leit dobaussen an der Natur ënnerwee sinn. A leider Gottes ass och net jiddereen dann esou sensibel fir d'Natur an léisst leider an der Natur e bëssen Dreck zeréck oder deelweis esouguer vill ze vill Dreck zeréck. Eng Naturbotz an der Intimitéit also souzesoen, an der Famill oder mat engem Kolleg. Mä et ass esou, dass mir hei beim Méchelstuerm stinn. Do steet och e Container vun der Gemeng. Mir verdeelen hei Tuten. D'Leit kënnen, wa se dat wëllen, hei eng Tut siche kommen, och hiren Dreck herno hei an de Container geheien. Oder awer si mellen eis, wou den Dreck steet, an da gëtt en e Méindeg vun de Gemengenaarbechter, deen ech och nach eng Kéier vun hei aus e grousse Merci soen, ewechgeholl gëtt. An dat hunn och eng Partie Leit gemaach. Fir si war et wichteg, een Deel vun hirer Gemeng, hirem Duerf, hirer Strooss propper ze maachen. Et ass jo flott, datt all Joers d'Gemeng mam Syndikat dat heiten organiséiert, fir den Dreck iwwerall ze sammelen. Ech representéieren elo d'Amicale Wangert hei zu Miersch an d'Amicale Wangert, déi ass all Joers matgaangen. Mir sinn elo nach zu puer, mir treffen eis am Wangert an da gi mir esou wéi dat heescht, virun eiser Dier botzen. Dat heescht, mir hu ganz vill Schüler, déi ëmmer mëttes erop an den Topaz ginn an déi geheie rechts a lénks geheien déi an d'Hecken an dat gi mir elo mol botzen, well dat ass fir eis ganz wichteg. Majo, ech sinn déi lescht Joren och schonn matgaang. Dat war ganz interessant. Et geet jo dorëms, datt dat mer d'Natur propper halen. An well elo déi Konditiounen anescht sinn wéi virdrun, heescht dat jo net, datt de Bësch an der Natur net gebotzt muss ginn. Dofir hu mer dat einfach matgemaach. Do sinn ech erëm derbei. Ech ginn mat engem Kollegen, mir hunn dat déi lescht Joren nach net esou zesumme gemaach, dëst Joer ass éischt Kéier. Mir wollen Rollengen de Veloswee kucken an d'Stroosse kucken, wat do an de Gebëscher hänkt. An wann do näischt ze fannen ass, dann kucke mer nach am Bësch e bëssi mat an ginn dann, kommen dann zerëck mat hoffentlech gefëllte Tuten. Mir ginn op Rolingerbierg, 3 Kanner an meng Fra. Ech fannen dat gutt Kanner ze léieren dat si muss Natur propper man an net seng Dreck iwwerall schmeiden an dat ass basal firwat lo muss di alles siche goen an dann man di dat net méi am Natur. Jiddereen also fir sech, mat awer engem gemeinsamen Zil, d'Natur méi propper ze maachen an den Dreck vun deene wech ze maachen, déi net verstanen hunn, dass d'Natur keng Poubelle ass. Zanter engem Joer, zanter dem Ufank vun der Pandemie, ginn d'Leit jo nach méi spadséieren. Geheien se dann och méi wech? Jo, ech fäerte ganz. Also wann ee vill doruechter spadséiere geet, da gesäit een dat, dass iwwerall laanscht d'Weeër masseg Läit, och op Plaze wou ee soss eigentlech keen Dreck begéingt huet, an de Bëscher gesäit een es ëmmer méi. Jo, effektiv, d'Leit ginn eraus an d'Natur, si maachen och emol e klenge Picknick ënnerwee oder huele sech eppes mat. An jo, dat bleift da leider Gottes vill ze oft leien. Kéint sinn, dat muss mer kucken. Also Fakt ass op all Fäll, datt d'Leit méi an d'Natur ginn wéi virdrun. Ob se elo dann déi Natur méi verknaschten oder net, dat weess ech net genau. Dat géif ech elo net soen. Ech mengen, wann een an d'Natur geet, kritt en ganz séier och en Gefill dofir, wat d'Natur ass an datt et geschützt an propper gehale muss ginn. Jo, ganz kloer. Si huelen alles mat an si huelen dat net mat heem. Ech mengen ganz kloer, datt vill méi Leit dat am Bësch ginn, an Natur souwisou. Kënn jo net all Dag doheem sëtzen bleiwen. Mir muss raus, mir muss e bëssen anerer Leit gesinn, awer vun Distanz. De Syndicat, deen huet och nach d'grouss Botz op hirem Camping um Krounebierg gemaach, fir dass alles prett ass, wann d'Saison esou richteg lass geet. D'Wieder war net zum allerbeschten, mee wien an d'Natur geet, Dee mécht dat souwisou bei all Wieder. An d'Kanner, déi mer begéint hunn a déi nieft dem Botzen och nach ganz kreativ waren, déi haten hire Spaass op alle Fall. D'Wieder ass perfekt, et wäert haut keen e Sonnestach kréien, et wäert och kengem vill ze vill waarm ginn, wann e muss schwéier d'Tute schleefen. Mee jo, d'Wieder ass ëmmer esou wéi et ass. Et gëtt jo kee schlecht Wieder, et gëtt just schlecht Kleeder. An effektiv, déi Leit déi motivéiert sinn, déi halen déi puer Drëpsen Reen do och net of. Nee, mir bleiwen der Traditioun trei. Ech mengen, d'schlecht Wieder, 't ass do, mir mussen dermat liewen. Mir hoffen, datt et elo endlech besser gëtt an datt et dann elo zum Summer zou bänker nees geet wéi d'lescht Joer. Dunn hu mer bal näischt méi vun der Pandemie gespuert. Näischt méi vun der Pandemie spieren, dogéint hätt sécher keen eppes. An dann 2022 erëm eng ganz normal Naturbotz? D'nächst Joer wäert eng Atombotz sinn, ënner wat fir engen Ëmstänn, dat gesi mer dann, wann et geet, selbstverständlech mat allem Drum und Dran, esou wéi et sech gehéiert a sou wéi et all déi Jore war. Dat hei ass jo eng Gemeinschaftsaktioun vum Syndikat zesumme mat der Gemeng an natierlech och eise Fierschter. An, wéi gesot, och nach eng Kéier grouse Merci un alleguerten déi Leit, déi sech heirunner bedeelegen. An dat lescht Wuert, dat iwwerloosse mer dann de Kanner. Wëll wann der d'Natur net fir iech wëllt propper halen, da maacht et wéinstens fir si, wëll et ass hir zukünfteg Welt. Op alle Fall geheit keen Dreck an d'Natur, well d'Natur ass schéin. An da gi mer musikalesch hei bei Miersch TV an zwar feiere mer den zwanzegste Gebuertsdag vun der RMVA. RMVA steet fir Rencontres musicales de la Vallée de l'Alzette, also Concerten a Festivallen, déi mat der Ënnerstëtzung vun de Gemengen aus dem Uelzechtdall, Lëntgen, Luerenzweiler, Miersch, Steesel, Walfer an awer och Colmer-Bierg organiséiert ginn. 2001 huet alles ugefaangen a scho ganz séier huet ee sech op ee Genre, an zwar al Musek, konzentréiert. Al Musek heescht ganz dacks och al Instrumenter, an där konnt een eng ganz Partie gesinn op der Ausstellung de leschte Mount am Kulturhaus zu Miersch. De Vernissage an d'Gebuertsdagsfeier wéinst Covid natierlech ouni Kuch a Kippchen war am ganz klenge Kader. A wann dës Pandemie fir eis och Neiland ass, sou gouf et an der Vergaangenheet schonn dacks geféierlech Seuchen, wärend deenen och Dichter, Museker a Komponisten hir Spueren hannerlooss hunn. Mëtt vum siwwenzéngte Joerhonnert zum Beispill, wéi déi éiweg Stad Roum vun der Pescht bedrot gouf, huet de Poopst Alexander de Siwenten dem Komponist Orazio Benevoli eng Mass an Optrag ginn, fir sech domat géint de Virus ze schützen. 1656 war d'Uropféierung hanner zouenen Dieren am Péitersdoum. A sou wéi Pescht a Cholera am Mëttelalter an wärend der Renaissance fir Inspiratioun gesuergt hunn, haten och d'Pandemien am zwanzegste Joerhonnert en Nospill. Ënnert anerem hu sech Komponisten un der spuenescher Gripp musikalesch geriwwen. A wee weess, vläicht lauschteren eis Nokommen am 23. Joerhonnert d'Corona-Songs aus eiser Zäit. Gebuertsdag heescht awer och ëmmer zeréckkucken. D'Idee war et, dëse Genre vu Musek méi bekannt an populär ze maachen. An dëst ënner net ëmmer einfache Konditiounen, net wéi gewinnt a gutt equipéierte Concertssäll, mee a Kierchen, déi dem Publikum eng zousätzlech aner Disponibilitéit ofverlaangen. All Respekt dofir. An dee gréisste Respekt geet sonner Zweifel un de Rosch Mirkes, also un dee Mann, deen dat Ganzt, mat enger Ekipp natierlech, op d'Schinne gesat huet. Sënn an Zweck war et, net just lokal, mee regional Concerten ze organiséieren a virun allem mat engem roude Fuedem an deem Ganzen. Fir dass net einfach all Gemeng iergend eng Kéier op d'Idee kënnt, sonndes e Concert ze organiséieren, iergend en Ensemble z'invitéieren. An do hu mer versicht, an deene Gemengen laanscht d'Uelzecht Leit zesummen ze kréien. Mir sinn deemools iwwer d'Gemenge gefuer, selbstverständlech, a virun allen Dingen iwwer déi eenzel Kulturkommissiounen, soudass mer an enger éischter Reunioun net manner wéi Luerenzweiler, Miersch, Steesel, Walfer a Colmar-Bierg um Dësch sëtzen haten. An do konnte mer iwwer eng éischt Editioun schwätzen an plangen. An déi dann ebe fir 2003 z'organiséieren. A ganz séier huet dee Festival sech een Numm gemeet zu Lëtzebuerg. Awer net nëmmen hei zu Lëtzebuerg, och am Ausland. Leit sinn aus allen Ecken aus dem Land komm an iwwer d'Grenz eraus. An och ganz vill Museker hunn an der Tëschenzäit onse Festival kannt an si hunn ugefrot, fir bei ons duerfe Concert ze spillen. Déi Offerte wou mer kruten, war natierlech vill méi grouss wéi déi Concerten, wou mer kënnte maachen oder konnte maachen. Ech hätt all Woch kéinten e Concert organiséieren. Dat hat sech also ganz schnell erëmgeschwat. D'Organisatioun vun esou Concerten, wéi deen hei zum Beispill am Mäerz 2019 an der Kierch zu Miesdref, mécht sech natierlech net vum selwen. Et war, ass a bleift ëmmer erëm eng Erausfuerderung, esou e Festival op d'Been ze stellen, an dat méi wéi jee zënter dem Mäerz 2020. Och wann déi siwe Gemengen hiren Deel finanziell wéi och logistesch dozou bäidroen, bleift fir déi ganz Ekipp vum RMVA e ganze Batz un Aarbecht, wéi weider finanzielle Quellen ze fannen, eng exzellent Organisatioun ze garantéieren, ugefaange beim Zesummestelle vum Programm, d'Kënschtler beschtens ze encadréieren an erëm an Ärem Publikum en onvergiessleche musikaleschen Moment ze bidden. Duerch den Asaz vun all eenzel RMVA-Member an der wäertvollen Aarbecht, déi wärend dem ganze Joer a besonnesch wärend dem Festival geleescht gëtt, ass dëst méiglech. D'Gebuertsdagsfeier am klenge Kader gouf musikalesch encadréiert vum Jean-Luc Blasius an dem Rosch Mirkes, deen awer och besonnesch frou war, fir eng Partie al Instrumenter an der Expo ze weisen. Dir héiert ganz vill vun dësen Instrumenter an et war mer eng grouss Freed, fir bei Kollegen ze sammelen an ze froen, Wat stells de zur Verfügung, fir dass mer kënnen eng flott Ausstellung maachen an déi Melomanen, déi dann sonndes ëmmer bei ons an d'Concerte kommen, déi dierft et dach mol interesséieren, déi Instrumenter vu ganz no ze gesinn, vläicht och mol eng Kéier en Toun ze héieren, eleng, net just an engem Concert. Dësen zwanzegste Gebuertsdag war also een Erfolleg, och wann d'Feier anescht geplangt war. Et war virgesinn e Gebuertsdagskuch den Owend opzeschneiden an och e Pättchen dobäi ze drénken. Leider huet do dach een ons e Stréch duerch d'Rechnung gemaach a mir mussen elo nach 5 Jar waarden. Hoffentlech kënne mer dann de 25. Anniversaire esou feieren, wéi een dat hei zu Lëtzebuerg gewinnt ass. An dass dee 25. An nach vill aner Gebuertsdeeg gefeiert ginn, dorunner zweifelt wuel keen. Jo, an dass mir a gutt zwou Wochen erëm fir Iech do sinn, dorunner zweifelt hoffentlech och keen. Miersch TV gesitt der zweemol de Mount a wéi gewinnt kënnt der eis schreiwen, wann der eventuell Proposen hutt fir Reportagen, déi mer sollte maachen. Mee och aner Remarken, Kritik an natierlech och Luef huele mer ganz gären entgéint, sief dat per Mail oder op Facebook. Dat war et definitiv fir d'Emissioun vum 15 Abrëll 2021. Ech soen Eech villmols Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.